Masuki di dalam cabang perlombaan pidato bahasa Aceh. Kita panggilkan peserta yang memegang nomor undian 7 cabang perlombaan pidato bahasa Aceh. Kepada peserta yang memegang nomor undian 7 cabang perlombaan pidato bahasa Aceh, kami persilahkan dengan segala hormat. Bersiap-siap kepada peserta yang memegang nomor undian 7 cabang pidato bahasa Indonesia. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا على الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين، والصلاة والسلام على من نسخ دينه أديان الكفرة والطالحين، وعلى آله وصحبه الأئمة الأعلام والصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Takzim wal ikraman kamoe pun dilée kepada Abunda, Umi serta keluarga. Kemudian takzim wal ikraman kamoe kepada gurée-gurée Dayah Bustanul Huda, terkhususnya kepada dewan juri yang arif lagi bijaksana. Kemudian takzim wal ikraman kamoe yang mulia dan terhormat kepada seluruh hadirin, teungku-teungku yang Allah muliakan. Ma'asyiral kaum muslimin rahimakumullah, dewan juri yang kamoe peumulia. Jiôh sigohlom tanyoe udeb dalam donya, ka lheueh meucatat deungon lagak dan rapi sideh lam azali, bahwa udeb banmandum manusia ka lheueh neuteukeudi lé Po teu Allahu Rabbi. Peu kheueh tanyoe singoh jeuet keu pancuri atawa ureuëng nyang korupsi, nyan bandum ka lheueh neukeuheundak dan pasti akan teujadi. Tapi, fakta dan realita yang terjadi di lapangan, ureuëng seolah-olah hana lé nyang peduli. Ureuëng keramé piléh takdir nyang salah dan dianggap hal nyang ka biasa. Maka, karena problematika nyan kheueh, meuheuet lam até kamoe untuk meuneuk peusampoe syarahan pidato nyang ka lheueh kamoe bungkôh dalam saboh tema nyang kamoe bri judô, Beuseulo. Ma'asyiral kaum muslimin rahimakumullah, dewan juri nyang kamoe peumulia. Masa remaja adalah masa nyang paleng meumbekas óh watée tanyoe ka tuha. Nyang mana masa remaja adalah masa untuk tacok saboh keuputusan. Peu kheueh tanyoe ingin jeuet keu ureuëng nyang meuguna atawa ureuëng nyang durhaka keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ramé ureuëng-ureuëng awai nyang berhasil pakon, karena geupakée masa muda untuk geununtut ileumé agama sehingga jeuet keu sidroe ulama. Para ulama teungku hana geujak boh masa muda hanya untuk sidroe wanita, karena geuteupeue tipu daya wanita cukuplah dahsyat. Beda deungon remaja jinoe nyang ka modern nyang jeuet keu tren óh dipeugét gaya. Cara keunalan pih keren-keren, mulai dari péh langsong ju soe nan gata. Nyang langsong geubalah lé Kak Fatimah, ujong cerita ka bagi WA. Oh ka trok bak WA ka laén cerita, nyang langsong geutembak ngon AK peudua. Oh lheueh keunalan, jalan-jalan, telponan, nyan cit kana dalam jadual. Singoh oh watée ka reuloh barô meunyeusai. Budaya percintaan nyang teujadi di nanggroe Aceh nyoe seolah-olah hal nyang ka biasa. Ureuëng meubagah-bagah mita pasangan sang-sang nyan nyang tulông geutanyoe oh watée tawoe u alam baka. Padahai Allah Subhanahu wa Taala ka lheueh neutegaskan dalam Al-Qur'an, "Wala taqrabuz zina." Bék sagai-sagai gata peutoe zina. Teungku-teungku nyang meutuwah, mudah-mudahan geutanyoe mandum asoe syurga bersama Rasulullah. Nyoe nyang that tasayangkan. Berita-berita perzinaan biasa jih cuma tadeungoe di nanggroe luwa, tapi jinoe ka troh keunoe u nanggroe nyang geutanyoe cinta. Padahai Aceh nyang dithée deungon Seuramoe Meukah, nanggroe nyang teugak deungon syariat Islam, indatu geutanyoe neupeujuang, neulét kafé Jepang supaya bék dimat kuasa. Ramé para-para peujuang nyang lahé dari Aceh, lagée contoh Teuku Umar Johan Pahlawan, nyang beliau nyoe rela neutuboh ancô gaki patah badan meudarah, nyang jinoe hana tinggai peudong ngon keupiah sibagoe seujarah demi neutegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bahkan, nyang jeuet keu peujuang masa nyan kon cuma ureuëng agam. Cut Nyak Dhien dan Cut Mutia ureuëng nyoe bandua adalah pahlawan wanita nyang gagah badan gab lagée aneuëk muda. Nyang jinoe hanya diabadikan dalam bingkai pahlawan nasional Indonesia. Sehingga, karena para peujuang nyan kheueh Aceh dithée lé mata donya. Bék sampai geutanyoe peukuto marwah Aceh nyang ka lheueh geurah deungon darah syuhada. Ureuëng awai teungku hana sibok gak mita cewek, beda deungon Aceh jinoe, umu 15 ka na pasangan. Padahai, meunyoe keu masalah judo hana suah yo duek jomblo karena Allah ka lheueh na atoe. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Taala dalam surah Az-Zariyat ayat ke-49 nyang bunyi jih, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Nyang arti jih, dan Kamoe ciptakan sesuatu berpasang-pasangan agar gata taingat kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Ma'asyiral kaum muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah, dewan juri nyang kamoe peumulia. Dari ayat di ateueh, Allah ka lheueh neupeugah bahwa saji judo bandum ka lheueh Allah keubah tinggai preh untuk meunikah tanpa harus talalui proses pacaran. Walau nyang takeureuléng sabe Kak Rabumah, meunyoe Allah ka lheueh neukeuheundak, teutab Kak Fatimah nyang jeuet keu masinyak. Bék sampai lé geutanyoe teujeureumus deungon bisikan syaitan. Karena syaitan teungku akan dipiôh sigohlom ancô geutanyoe aneuëk Adam. Bahkan Allah Subhanahu wa Taala ka lheueh neupeugah teuntang bisikan syaitan dalam Al-Qur'an, surah Al-Baqarah ayat 164 nyang bunyi jih, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Sadaqallahul azim. Nyang arti jih, hanya saji syaitan hanya disuruh gata agar tapeubuet perbuatan nyang brok dan keuji. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, dan dipeugah peue-peue mantong nyang hana gata teupeue teuntang Allah Subhanahu wa Taala. Ma'asyiral kaum muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah, dewan juri nyang kamoe peumulia. Mari sama-sama lé geutanyoe tapeujiôh budaya pacaran, kareuna nyan neularang lé Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh lom geutanyoe teungku nyang jeuet sibagoe panutan nyang insya Allah ulama di masa akan datang. Amin. Kon kamoe tham untuk bék mita pasangan, kareuna nyan meurupakan sunnah muakkad. Cuman kon jinoe masa untuk tapeutimang nyan aneuk dara. Kareuna lé geutanyoe mantong harôh tatuntut ileumèe agama, mantong na ureuëng syik nyang harôh tapeubahagia, mantong na cita-cita nyang harôh geutanyoe wujudkan. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, Aceh nyang dithée deungon seuramoe Meukah, nanggroe nyang harôm deungon nan syuhada, bék sampai anco deungon budaya pacaran nyang ka meurajalela. Bahkan, peubatah Aceh pernah neupeugah, pemimpin jinoe adalah, remaja jinoe adalah pemimpin yang akan datang. Maka, meunyoe gét pemuda lam nanggroe, maka insya Allah nanggroe nyan akan makmu sentausa. Juga seubalek jih, bila seandainya nanggroe nyan adalah pemuda jih hana mencerminkan lagée agama, maka nanggroe nyan akan jeuet sebagai nanggroe nyang binasa. Maka, dari le haba nyang ka lheueh kamoe peugah, tatarek sikrek garéh mirah sibagoe natijah. Lé geutanyoe teutap slow, santuy, biasa saja, kareuna judoh ka lheueh Allah atô singoh óh watée ka masa. Bék tanyoe putoe budaya pacaran, kareuna pacaran nyan Teungku akan dipeurusak moral dan cita-cita gata. Tajak u kantin, tajak bloe ié mangat. Ngon péng 5 ribée, ié nyan ka dibri. Meunyoe peureulée udeb gata seulamat, maka bék gata peujiôh deungon nyan pacaran. Mungkin hanya ini yang dapat kamoe sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi penampilan dari peserta kita yang memegang nomor undian 7, yang bernama Teungku Muhammad Zia Khairuni, utusan dari kabilah Bagok City. Hidup kabilah Bagok. Masya Allah. Kita lanjut.